taps the silence where echoes remain. You were the sunrise and I was the rain. A collision of souls, opposing in flight. I was the darkness, you yearned for the light. Lihtsalt vaadake, mis koduperänaine ma olen. Ma preppisin praegu 8 ainet. Ja nad kõik näevad väga igavad välja, sest nad ongi kõik väga igavad. Aga sellegi poolest, I made them. Hello, tere tulemast järgmisesse vlogi. Täna on 4. päev, nii et ma mõtlesin, et ma teen siukse nädala lõppu, nädalavahetuse vlogi, midagi siukest, sest me oleme nüüd Rootsist tagasi, täna hommikul jõudsime. Ma juba laevas tegin meids kodukontorit ja siis laevast otsa me pidime minema ridakasse korra. Me saime võitsmed kätte eelmine 4. päev, ma seda korra mainisin ka Rootsi vlogis, aga põhimõtteliselt nüüd on siis see periood, kus meil on võitsmed käes. Thankfully, lõpuks, mega aega, see on nagu nii pikk protsess olnud, aga nüüd ongi siis meil natukene aega mööblit esiteks tellida. Me juba tellisime ka kohe peale võtmete saamist, nii palju kui meil oli linke ja asju, me kõik tellisime ära. Ehk siis päris palju igasugust mööbli tarnet on nüüd nendesse järgnevatesse nädalatesse ajastatud ja sass ongi enamus ajast, ma arvan, nüüd ridakas. Me elame veel siin korteris, ta käib siin muidugi magamas ja nii, aga ta enda kabineti juba enam-vähem sättis niimoodi üles, et ta saaks seal teha kodukontorit. Hakkab vaikselt looma ja praegu, kui me seal käisimegi, tuli siis RNC eritellimus. Ja meil on 2 lainet siis neid. Nüüd esimesega saabuski suur esikukarderoob, siis saabus suur magamistokarderoob teisele korrusele ja kogu köögimööbel tuli siis esimese laadungiga ja terve meie ridakas oli mingid mööblikaste täis. Ja Sassi aitab seal mingid muid asju kokku panna, ehk siis see RNC mööblipaigaldaja muidugi paneb RNC mööbli kokku, aga Sass paneb siis ala mingid ikke asju, mis me oleme tellinud, Saara Home asju, mis me oleme tellinud, et tema on siis pigem nagu teisel korrusel praegu ja diivan tuli ja voodi tuli ja hästi palju suuri asju on tegelikult tulnud, aga kõike seda ma näitan teile siis järgnevate nädalate jooksul ja muidugi homme ja nii ka, aga see esiteks köögipaigaldaja juba ta ütles, et ta lõpetab alles järgmine nädal, et ta läheb mingi 4 päeva, et kõike seda eri tellimus mööblit kokku panna ja see on alles pool sellest. Paari nädala pärast meil tuleb veel teleka alus RNC-st, 3 vannituppa valamu kap RNC-st ja minu kabineti siis eritellimus raamatu riiul, millest ma olen kõige rohkem elevil vist. Nii et vaatame, kuidas läheb. Meil ei ole veel kindlat välja kolimiskuupäeva. Me kolime siis, kui enam-vähem suured kõik asjad on kohal. Meil on sükkene elamiskõlblik seal, et praegu reaalselt ei olegi kööki on ju, et aga ilmselt mingi paari nädala jooksul me vaikselt niimoodi kolime. Ja alguses me olime 100% kindlad, et me võtame kolimisfirma, sest tegelikult kui ühe päevaga kolida, siis kolimisfirmad tänapäeval ei ole väga kallid. Ma olin väga üllatunud, kui ma kuulsin ühe sõbranna hinda, mis tal oli paar tundi kolimismehed, siis viisid kõik ta asjad ühest korterist teise. Ma olin mingi, ma oleks arvanud, et see on nagu ülikallis. Aga selle vaeva eest, et nad tõesti teevad selle raske tassimise ära ja sa saad kolimisfirmadelt enam jaolt head kastid, et sa ei pea ise neid sebima. Siis me mõtlesime ka, et okei, me võtame kolimisfirma, aga nüüd, kuna meil on ikkagi nädalaid aega, siis me igakord, basically, kui me sinna sõidame, võtame juba midagi vaikselt kaasa ja nüüd, kui saab veel köögi üles, saab garderobid üles, siis saab neid juba hakata täitma, et ilmselt meil ei olegi kolimisfirmat vaja. Aga let me show you, sest et kuigi mul oli raamaturiiul üli vähe aega siin, siis vaadake nüüd. Ma viisin raamaturiiuli ära sinna ridakasse ja nüüd on see sama öökapp, mis Sassil on. Sassil on seal öökapp, see on minu öökapp. Ja lihtsalt nagu nii kuidagi palju ruumi on siin järsku. Sorry, siin on see õhtune päike, aga põhimõtteliselt kõik raamatud on ära viidud. Need on siis veebruaris laetud raamatud, ma viin need ka nüüd sinna. Ja ongi alles siis ainult need. Märtsi TBR, mis ma plaanin lugeda, ehk siis kõik ülejäänud on põhimõtteliselt viidud, nii et päris crazy. Ja siin korvis on kõik need raamatud, mis ma lugesin veebruaris, nii et ma mõtlesingi, et võibolla ma räägin teile ruttu neist siin videos ära. Ja ma panen selle timestampi, et kui siin te huvita lugemised, et mis hetkeni siis edasi kerida, aga teistele ma teen kiire ülevaate ja siis ma pean juba minema ratsutama. Anyway, ma lugesin 8 raamatut ja veebruar oli nii lühike kuu, et ma lõpuks nagu mõtlesin võtta hell. Aga meil oli peaaegu iga nädal raamatuklubis sükkene body read, ehk siis me lugesime väiksemates gruppides koos raamatuid nagu peaaegu terve kuu, mis tavaliselt meil nii ei ole, nii et enamus raamatud olidki raamatuklubi raamest vajatud. Aga kuu raamat oli sükke Lauren Robertsi Powerless, see on fantaasia, romantasi ja see Lauren Roberts on üks TikToki autor, ehk siis see on tema kõige esimene romaan ja hästi hullult pop praegu, nii et me olime väga elevil, et kõik seda lugeda. See räägib Haydenist, kes siis on ordinary, ehk ilma võimeteta tüdruk, hästi siuke Hunger Gamesi sarnane natuke, aga võibolla rohkem fantaasiat. Ja siis Hayden elab siukses kuningriigis nagu Ilja ja Iljas selleks, et üldse ellu jääda, sa pead olema võimetega, ehk siis ta varjab seda, et tal ei ole mingid maagilisi võimeid ja üldjuhul siis neid võimeteta inimesi tapetakse. Ja mingi juhuse läbi ta siis satub siukesesse kohta, mis on trial, ehk siis nagu Hunger Games täiega sarnane.
toimused, kus nad peavad mingi tõestama ja võitlema. Ja üks siis inimene lõpuks võidab, nagu ma aru saan. Ja siis juba enne neid trialseid ta kohtub selle kuningriigi printsiga, Kaiga. Ja siis tuleb selline armulugu ka sealt nende kahe vahelt. Aga ma panin sellele vist 4 tärni, nii et suht hea hinnang minu poolt. Aga ikkagi nüüd, kui ma tagasi mõtlen, mind nii palju häiris see, et seal oli reaalselt mega palju sarnasusi Hunger Gamesiga. Et veits nagu siuke rip-off isegi. Võibolla, sest ma olin just vaadanud Hunger Gamesi filme ka Sassiga jõuluvaheaja paiku. Nii et mul on väga värskelt need meeles, aga hästi palju detaile olid ka Hunger Gamesil sarnased. Aga muidu, miks ta sai ikkagi palju punkte, sest ta oli mega põnev, hästi kirjutatud minu arust, et ei saanud üldse aru, et oleks autori esimene raamat, et siin on päris mõningaid minu arust, mis on veel halvemini kirjutatud mingite üli kogenud autorite poolt minu silmis, ehk siis selles mõttes ikkagi suht impressive selle Laurani esimese raamatu kohta, aga see oli siis powerless. Siis mul oli, nagu ma ütlesin, veel veebruari 4 nädala jooksul 4 body readi raamatuklubis, ehk siis see oli nagu terve kuu vältel meie lugemine, aga esimene nädal me lugesime veel Rebecca Rossi Ruthless Vowsi, see on ka romantasy ja see on Divine Rivalsi teine osa. Divine Rivals meeldis mulle täiega, meeldis ka see Ruthless Vows, natukene ka fantasy ja ta räägib mingitest jumalatest, põhimõtteliselt mingisugused maagilised trükimasinad on seal ja mingi, et noh, see on fantaasia, aga natuke vähem on minu arust seda fantaasia aspekti kui mõnes muus raamatus, näiteks Akotaris või kus iganes. Ta pigem on siukene minu arust nagu vanaaegse stiiliga, ta jääbki aset 1800-ndatel millalgi minu arust. Ja see Divine Rivals, siis esimene osa ongi põhimõtteliselt siis kahest noorest kolleegist, nad on mõlemad ajakirjanikud ja veits rivaalid, aga nad kuidagi olude sunnil sattuvad mõlemad nagu lähetusse, aga see lähetus on sõja esirindel, nad peavad siis põhimõtteliselt kajastama, mis sõjas toimub oma ajalehte, kus nad siis töötavad. Ja see on teine osa, ma ei taha öelda, mis siin juhtub, sest et te peate enne esimest osa lugema. Kui ma selle juba ära räägin, siis see võits spoilib esimest osa, aga see sai minult 4,5 tärni, see oli tõesti, tõesti väga hea. Siis teine nädal minu arust me lugesime Kate Stewart'i The Finish Line'i, see on siis Ravenhoodi seeria 3. ja viimane osa. Mingid sellised spin-offid või unofficial lisad on ka veel see autor teinud, aga see on selline 3-osaline ametlik raamatu triloogia. Ja jällegi ilma spoilimata ta räägib siis põhimõtteliselt Cecilia'st. Cecilia esimeses raamatus kolib oma isa juurde kuhugi väikelinna ja ta on isaga võõrandunud ja siis ta peab minema, et isa pärandus saada isa juurde aastaks ajaks tööle või midagi sellest. Tõestame ennast ja seal tehases, kus ta siis töötab oma isa juures, ta kohtub oma otsese ülemusega, kes on siis mingisugune manager tal Sean. Sealt saab alguse siis Seani ja Cecilia vaheline armulugu väikelinnas. Ei ole fantaasia, aga siin on hästi palju sellest actionit, kuritegevust, et mõnes mõttes ta on nagu kohati action film romantsiga. Ta ei ole mingi maksrealistlik lugu selles mõttes, et siin on väga palju sellest mingit, ma ei tea, gängide ja sellest teemat ka. Aga samast ongi minu arust hästi hea triloogia sellestel inimestele, kellele meeldib just sellest krimi natuke. Põnevus, bad boys ja suht spicyd on ka need raamatud. Et sellest romantsraamatud natuke võibolla ebarealistlikuma plotiga. Ma annaks talle 3,5 tärni. Võibolla natukene too much minu jaoks. Ma ei ole nii hull spice armastaja ja ma ei ole nii hull nagu ebarealistlikus süsee armastaja võib olla. Aga sellegi poolest 3 raamatu vältel ma tundsin mingit emotsionaalset sidet nende tegelastega, et ma usun, et ta jääb mulle meelde ikka. Ja siis jääb ta Finish Line'ile 3,5 tärni minu poolt. Siis 3. body read, mis meil oli, oli Magnolia Parks Universe'i teine raamat. Esimene raamat Magnolia Parks mulle tegelikult ei meeldinud üldse, aga teine osa Daisy Hates. Ma olingi seal juba ära ostnud, enne kui ma esimest osa lugesin. Mistake number one. Rookie mistake täielik lihtsalt, sest et ma tõesti mulle üldse ei meeldinud esimene osa, mis esimene osa oli nii pettumust valmistav ja ma olin nagu what the hell. Hästi sisutühi tundus mulle, hästi pinnapealsed tegelased tundusid mulle. Aga jah, kuna ma olin juba esimest lugenud ja mul oli teine olemas, siis me otsustasime raamatuklubis, et loeme teisega koos. Ja see teine oli nii palju parem. Täiega meeldis, see räägib sellaste noorte ärikaste inimeste elust Londonis. Nad ongi mingid miljonärid, kuulsused osad neist sellisest sõprusringkonnast. Ja siin Daisy Hates raamatus on ka natuke sellist kuritegevust ja gängide värki, aga ta on minu arust natukene võib-olla realistlikum. Või siis kuidagi äkki vähem keskendub sellele, ma ei tea, miks ma olen see väga rohkem meeldis. Mulle lihtsalt selles raamatus meeldisid Daisy ja Christiani, kes on siis peategelased, nende vaheline side ja armulugu. Sarnaselt esimesel raamatul nad on noored tegelased, see on hästi sellised toksik kohati, mis siin kõik toimub, aga minu jaoks siiski põnev ja juba esimeses raamatus, mis mulle täiega meelde jäi, oli seal autori omapärane kirjutustiil. Ta kirjutas tegelikult ilusti, lihtsalt ma ei connectin tegelastega. Siin raamatus ta kirjutas sama ilusti ja ma juba connectsin tegelastega ka. Nii et nüüd märtsikuus me loemegi raamatuklubis järgmine nädal vist selle seeria 3. osa ära. Ehk siis ma loodan, et see läheb aina paremaks ja see
sellele teise hitsile ma andsin just 4 tärni, et hästi hullult meeldis mulle 4 tärni 5, nii et üsna hea skoor. Viimane sõike väiksem kooslugemine, ma lugesin seda ainult ühe tüdrukuga raamatuklubis Liisaga, lihtsalt sattus niimoodi, et ta nägi, mida ma plaanin lugeda, ja ta kirjutas mulle ja me hakkasime seda ka koos lugema, mis tähendab motiveeris mind, sest Liisa luges seda kiiremini kui mina. Ja kuidagi, kui ta kirjutas mulle, et on edasi jõudnud rohkem, mis ma tahtsin talle järgi jõuda, tahtsin temaga arutada DM-ides on, et mis toimub selles raamatus ja siis ta ka motiveerib sedasi koos lugemine mind viimasel ajal lugema. Ja see on Anna Huangi Twisted seeria 4. osa Twisted Lies, ka viimane osa. Kogu Twisted seeria on hästi Twisted Toxic mingid. See räägib siis 4 sõbranna vastavalt siis 4 raamatut armulugudest ja need on ka nagu sarnaselt siis sellele finishlainile. Ka sõike krimka, ebarealistlik võibolla, mingi hästi palju kuritegevust, aga see on isegi veel nagu crazy over the top minu jaoks. Samuti hästi spicy, kõik need 4 raamatut kohati nüüd tagasi vaadates tunduvad nii naeruväärsed minu jaoks, et ma ei tea lihtsalt võibolla mulle meeldib mingi teine žanr või teistsugused asjad raamatutes ja see on täiesti okei. Okay. Et siis minu jaoks see lihtsalt oli võibolla natuke liiga üle võlli. Aga see 4. raamat, ma lihtsalt tahtsin seeri ära lõpetada. Ma olin juba 3. sõbranna kohta lugenud, et siis kuidas me jätan poolel. Ja see rääkis siis Stellast ja ka Christianist. Ja üleüldiselt tegelikult oli üsna sarnane minu arust eelmistele raamatutele. Kas ma soovitaks kellelgi Twisted seeriat ausalt öeldes vist väga mitte. Ma arvan, et on paremaid asju maailmas, aga teisest küljest nad on populaarsed. Kui nad sind on huvitanud, siis võibolla ma annaks esimesele raamatule võimaluse ja mõtleks sealt edasi. Aga kui nad hullult sind ei intrigeeri, siis pigem ma skipiks. Ma vist andsin sellele 2,5 tärni lausa. Mitte, et oleks nüüd niivõrd halvem olnud nendest eelmistest, aga lihtsalt ma olin juba veits overit sellest storylineist, sellest universumist. Siis seal kuskil vahepeal ma jõudsime läbi lugeda Akatari seeria. 2 viimast sama ei tea, mis toimub nagu 8 raamatut kuus. Minu jaoks on ka veits nagu what the hell is going on. Ja naljaks on see, et ma isegi ei tunnud, et ma täiega peaks pingutama. See lihtsalt tuli kuidagi loomulikult. Aga 4. osa A Court of Frost and Starlight on siukene mini novella. Selle ma lugesin läbi. Ta räägib siis ka sellest Akatari universumist, millest ma ei taha väga rääkida, sest muidu see spoilib teile. Aga põhimõtteliselt Feyre on üks tüdruk, kes läheb metsa, tapab hundi ja siis selle karistuseks, et ta tappis selle hundi, kes tegelikult oli mingi maagiline olevus, ta peab minema nüüd sinna maagilisele maale elama ja kandma oma karistust sedasi ja seal tegelikult tuleb hästi palju muid tahke ja siis see kogu seeria, mis on nii paksud raamatud, see on siis 5. raamat, mängib lahti mingid erinevaid lugusid tema perekonnast, sellest maagemaast, seal maagemaal tal tekivad uued sõbrad ja perekonnad, et nagu hästi huvitav ja mitmetahuline universum minu arust. Viimane praeguseks, sest et tegelikult peaks üks osa vähemalt veel tulema, aga A Court of Silver Flames oli siis 5. osa ja see rääkis nüüd juba Feyre õest, siis 4 esimest raamatut pigem keskendusid rohkem Feyrele ja tema loole ja nüüd siis 5. raamat Feyre õest Nestast ja see oli nii emotsionaalne, mulle täiega meeldis see, minu fantaasia ongi täiesti piiritu, et sa võidki lugeda millest iganes, kõik need armastuslood tunduvad palju võimsamad, sest et see ei olegi päris elu, ta ongi nii nagu üle võlli ja kuidagi ilusad ja mingid sõjad on siin ja hästi siuke powerful on kogu see lugu minu jaoks, et ma ütleks, et isegi see viimane võibolla on mu lemmi nüüd, ma ei tea, A Court of Silver Flames lihtsalt oli nii hea tõesti, ma nutsin, ma naersin, see kogu universum on minu jaoks nii südamelähedane, nii et kindlalt 5 tärni. Lihtsalt see mininovella veits oli mõtletu minu arust, et ma ei näe pointi, miks ta üldse oli siukene, et midagi ütlev lühike raamat vahepeal, ta oli veits siukene nagu jõuluraamat vist, aga ma lugesin ta muidugi läbi ikka, aga see 5. osa ja kogu seeria tegelikult siiani üldse minu jaoks on 5 tärni, lihtsalt üks mu lemmikuid seereid. Ja last but not least, mida ma muidu poleks ever jõudnud ja ma arvan, sellepärast mul oli lõpuks 8 raamatut täis, et ma lugesin selle raamatu läbi ühe päevaga, mul oli rahvaraamatuga koostöö ja siis ma mõtlesin, et mis oleks huvitav või lahe asi koostöö raames teha ja siis ma nägin kuskil 24 tunni reading challenge'it, mis muidugi on, ma ei suudaks seda ever teha, ma armastan mund liiga palju, aga ma mõtlesin teha 8 tunni reading challenge'i ja ma siis ostsingi selle B.K. Borisoni In the Weeds rahvaraamatu rolli ajal ja lugesin selle läbi ühe päevaga selle 8 tunniga. See on Love Light Farms seeria ja teine osa ja see Love Light Farms ma lugesin läbi detsembris, sest ta on jõuluraamat ja mulle hullult meeldis. Ma olin nii üllatunud selle autori kirjutusstiili poolest, see ei olnud minu arust liiga lihtne või siuke rumale. Minu arust nagu väga ilusti ja hästi oli kirjutatud. Mulle meeldis tegelaste vaheline pinge, mulle meeldis, lihtsalt kõik meeldis nagu kõik. Ja siis ma lugesin läbi selle ja minu arust see teine osa oli isegi veel parem. Ja selles seeres minu arust nüüd see aasta tuleb lausa 4. osa, mul on 3. osa ka siin nüüd märtsis lugemiseks. Aga see räägib põhimõtteliselt väike linnast, see esimene osa rääkiski siis Stellast, kes on ühe Love Light Farms, mis on siis jõulupuude farm, see oligi jõuluraamat. Stella on siis selle farmi omanik. Friends to Lovers lugu oli see, ehk siis tema lapsepõlvesõbra Luka ja tema. Siis lõpuks, kuidas nad põhimõtteliselt 11 leidsid täiskasvanud täna. Ja siuke hästi armas ja huvitav oli see. In the Weeds oli nüüd siis selle farmi töötaja Becky ja ühe
influenceri Evelini armulost. Ehk siis seal samas farmis leiavad need kõik raamatud aset, ma eeldan. Aga lihtsalt teiste tegelaste lood. Aga meeldis, mul oli mingi pisar seal mees, ma kuidagi elasin neile nii kaasa. Mulle isiklikult lihtsalt meeldis selle autori kirjutustiil. Kui sa oled lugenud läbi esimese osa ja sulle see ei meeldinud, siis sulle kindlasti ei meeldi ka see. Ma tean, et paljud võibolla pettusid esimeses osas peale seda, kui ma soovitasin seda. Sorry. Sest ma tõesti reivisin sellest, aga mulle meeldis. See ongi siuke noht alati, et you never know, mis sind nagu hitib õigel ajal, mis sulle meeldib. Lihtsalt ma olin üllatunud, mulle meeldib see autor, mulle meeldib see seeria ja ma andsin talle minu arust 4,5 tärni. Ehk siis What the Hell is Going On nagu 8 raamatut aasta kõige lühemas kuus. Ma ei tea, aga ilmselt ongi veebruar tegelikult mingid pidusid või midagi ei toimunud, on ju nädalavahetuseti ma olin kodus suht lugesin, nii et that's me, that's my life, üli crazy ja metsik. Aga on neljapäev, ma tavaliselt käin esmaspäeviti ratsutamas, aga see nädal esmaspäeval ma olin Rootsis, nii et ma uurisin siis treenerilt, kas ma võin neljapäeval tulla, ta ütles jah, nii et ma panen siin kohe ennast riide, mis on üli veider, sest kell on 5 läbi juba ja õues on täiesti valge päike, nagu mega nii mõnus kevadine. Aga ma võtan teid ratsutama kaasa ja siis võibolla olenevalt, mis kellast me lõpetame, vahepeal meil läheb kauem, aga ma proovin kõik kellast läbi käia koju tulles õhtul, sest et ma ratsutan lool, nii et siis ma tavaliselt lähen sealt Jüri kaudu ja siis ikke on seal, jah, igal juhul mul on ikke jääst mingid asjad vaja veel ridakasse võtta peale, aga võltsi igal juhul mul on elevil, et natukene ennast välja lülitada maailmast ja ratsutama minna ja tunda korra siukest sen tunnet selle kogu rida elamu mässamiste vahel. Ma ei tea, kas te mäletate mingi paar videot tagasi, 2-3 videot tagasi. Ma rääksin teile oma juukse teemadest, et ma tahaks juukseid paksemaks saada ja need Trade House'i ampullid ma kasutasin kõik ära. Mul on veel nurme seda riitsinusõli, sest seda õli läheb muidugi palju aeglasemini, aga õli ma panen siis otstesse ja enne pesupäevaga vahepeal siis peanahale. Ja selles ideas ma rääksin, et mingi ma ei hakka rosmariini vett keetma endale. Ja ma keetsin endale rosmariini vett. Ja ma keetsin seda tegelt juba eelmine nädal. See spraypudel on Sheenist. Vims tellis mulle selle. Ja ma lihtsalt mõtsin nagu, et ma ei tea, lihtsalt see oli igal pool ja see on järjekordne asja, mida ma tahaks proovida. Ja nüüd ma olengi siis selle põhimõtteliselt ära kasutanud. Pooltest nädalat olen kasutanud. Selle spraypudelil on lihtsalt nii kerge. Selles Notino pakis oli siukene see massöör. Massaažihari. Ma olen nii väsinud alati veel ratsutamist, et ma olen siukest keelpast vahepeal. Igal juhul niimoodi paar minutit masseeri. Ei oska öelda veel, kas need asjad on mõjunud või mitte, aga samas pikemaks küll. Mulle tundub, et juuksid kasvavad. Kindlasti tegi halvemaks ei saa minna, nii et igal juhul see lõhnab nagu rosmariini vesi lõhnaks. Hästi siuke tugev rosmariini maitse on spreides, aga see kaob suht kohe ära, kui juuksed ära kuivavad, et midagi nagu haisema ei jää. Ta ei tee juuksid üldse mustemaks ega rasvasemaks, et selles mõttes seda on hästi kerge kasutada. Ja siis selles pakis ma sain seda K18 mingit seerumit. Seda ma panen niimoodi kätele. Nühin kõni käed on valged, ma ei tea, ma nägin seda teakse. Ja see seerum läheb niimoodi otstesse rohkem ja keskele. Seda pannakse rätiku kuivadesse juustesse. Ära pesemist. Vahepeal panen õli, vahepeal panen seda seerumit. Ja nüüd mul on kerastase mingid ampullid ka. Et seda ma panen nii hommikul kui õhtul, 2 korda päevas. Ja neid ampulle ma panen kuskil iga paari päeva taga. Ampulle on ka kergem panna, sest et neil on ka siuke noitsik. Igal juhul ma olen mingi full oma juukse eras, nii et vaatab, kas midagi juhtub ka.
Aga ma tean, et ma peaks magama niimoodi, et juuksed on punupätsis. Ja ma peaks veel magama siidist pedjapüüriga. Et see on ka sükka asi, mis võib juukseid kaitsta rohkem ja ennetada murdumist. Aga praegu ma olen lihtsalt nagu üks asi korraga. Ma olen overit. Aga praegu need sammud on minu jaoks hallatavad. Nii et siis ma olen nagu suva neid praegu teha. Aga ma pühapäeval, kui ma teen food preppi, peangi tegema uue batchi ja ma olen seda vett. Et siis ma näitan teile, kuidas ma seda keedan paari päeva pärast siin samas videos. Aga võtasime Lavis Blondi ühe osa ära. Nüüd peame ootama jälle nädal aega, et näha reunionit, mis on alati kõige huvitavam. Ja ma olen nii väsinud. Homme on jälle kontoripäev ja hommikul on crossfit. Et see nädal mul on käinud kaks trenni Rootsi reisi tõttu. Täna oli ratsutamine, homme crossfit. Vaatan, kuidas mul tunne on. Võib-olla nädalavahetusel lähen alaga jooksma ka. Sükkane teistmoodi nädal siis. Kallid naised, ma ütlen naised, sest teil on naistepäev. Tagantjärgi kõigile vaatajatele head naistepäeva. Ja tere hommikust ka meesvaatajatele. Aga, miks ma nii hull välja näen, on reede. Ja ma nüüd alustan kodukontorit, olen juba pool tundi teinud. Ma käisin krossis ilusti ära ja siis ma tegin endale lokid. Ma ei tea, kaua ma peaks neid peas hoidma, ma praegu veel hoian. Ja tegin full make'i, sest et üks fotograaf, Gertrud Alatare, kutsus mind täna pildistama. Ja ma muidu oleks võib-olla olnud ei, sest mul on praegu hästi kiire ja sükkane iga asi nagu lisaasi tekitab veits mingid pingeid. Aga need sessioonid olid tal poole tunni seda ampsud, siis ma mõtlesin, et see inspo, mis ta mulle saatis, sükkesed lilledega naistepäeva eri sessioon, tundusid hästi ilusad, hästi sükkesed, mis mulle meeldiks pildid, siis ma mingi okei, et ma lähen ja tundus sükke armas tüdruk, et siis ma lähen kiigel 12.30, et sükke hea lõunapausi amps, lähen pooleks tunniks photoshootile. Aga selleks, et ma ei jõuaks ikkagi tööd teha ja värki, ma tegin selle full grupi enne tööpäeva ära. Mul on nüüd 10.30 kiire kõne siis meie sisearhitektiga veel, siis ma teen veel natuke tööd, tuleb photoshoot, peale photoshooti ma lähen küntesse ja siis veel tööd. Ehk siis sükkene kodukontoripäev mõne lisakohustusega. Aga Sass juba läks siis hommikul ridakasse ära. Tal on puhkuse nädal, nii et ta saab hästi palju seal laskeldada. Täna tuleb jälle mingi mega palju saadetisi. Mulle kodukontorisse Sassile minu arust mingid kodukontori asjad. Aga eile õhtul peale ratsutamist ma käisin tegelikult veel IKEA-st ka läbi. Ma unustasin seda näidata, sest mul oli nii kiire lõpuks. Sain meile siuksed õhukesed kardinad, mis on siin. Päevakardinad on nende nimed vist ja need on siis külgkardinad. Aga mulle meeldib, kui kogu aeg on ees mingi päevakardin. Ta võib küll hästi läbi paistev, aga mulle lihtsalt kuidagi meeldi see mõte, et keegi vaatab mul aknast sisse. Kuidagi lihtsalt sõike paljastav on. Ja minu arust ridakates on eriti see, et osad aknad on välisukse poole. Ja välisukse poole vaadates, siis kui ma vaatan naabrit aknaid, siis inimestel on seal kodukontorid või nagu kabinetides nad istuvad seal, siis ma näen nende jalgu kuidagi. Et sõike täispik aken on ja siis inimene istub seal ja mina vaatan alt üles, mida see on nii veider minu arust. Ja ma usun, et enamus inimesi ei häiri, aga mul on mingi kiiks, et ma tahaks kogu aeg olla nagu niimoodi, et valgus tuleb tuppa, aga mind keegi ei näe väljast. Anyway, siis ma käisin IKEA's ja võtsin IKEA's need tellimused peale, mingisugused segistid veel vannitubadesse, sest meil on sükke farmhouse stiil, et siis see stamp segisti, mis arendaja poolt oli pantud, need me vahetame kõik välja mingite sükkeste retromate segistite vastu, et oleks veid sükke farmilik maakodu vibe. Ma osatudes isegi ei tea ära, mis sealt tuleb, ma lõpuks näitan teile. Ma arvan, et ma ise täna ei jõua ridakasse, aga ma proovin teile siis pühapäeval näidata, et mis asja on seal siis saanud juba esimese nädalaga tehtud. Kui palju eritellimusmööblit on siis kokku saadud. That's it. Nii et praegu lihtsalt teen natuke tööd. Siis juba lähme vaatame seda mõnusat nunnud naiste proua shooti. Aga samas, kui neid tuleb kiiresti, siis on ikka vaja. We lay down and fall asleep. Till the morning comes around to find love. I still keep with me in little memories, the ones that stick around are the most bittersweet. I know it's getting late, the night is full of such mistake. I was hoping that you might
Nii, ma olen nüüd autos, ma korra soojanen ja söön oma lõunat siin, sest ma pean otse küntesse kimama ja ma ei saa koju minna, aga ma soojan siin kodus oma riisi ja kana ära ja ma panin selle kausi fooliumi sisse omale käekotti, ma võtsin käekotti siia üles ka ja see oli jumala sükkene leige alles, muidugi fotoshoot oli käinud pool tundi, aga kindlasti parem kui see, et ma oleks lihtsalt külmikust võtnud ja kotti pannud, tekstuur ja kõik on sükkene nagu värskem ja also, mul on kadarpiku mahl, mul on nagu pealest jaladalani hele, hall, valge joppe, muidugi valge joppe peal mul on juba pastakad riibud, nii et kui keegi teab, kuidas neid saab ära, siis oleks very appreciated, aga proovime nüüd seda una peedi mahla mitte oma valgetele riietele kuidagi saada. 60% unamahl, 40% peedimahl. Üli maitsav. See Gertrud oli siis Paide tüdruk. Ma kohe tundsin ära, kui ma teda nägin, sest et ta see konto, kus ta alt omale kirjutas, ma ei saanud sealt aru täpselt, et müüke on fotograaf ja müüksed on kliendid. Aga nägu pidi ma sain kohe aru. Ta elab Viljandis, nii et kui te olete Viljandi inimene, otsite mingit head fotograafi. Või siis Paide simsed, ma kujutan, et ta tuleks nõus pildistama ja Tallinnast ütles, ta käib ka vahepeal ikka pildistamas. Ja tal oli hästi huvitav, siukene nagu lapik kandiline kaamera ja pildid ei testi ilus, et ta näitas mulle ka neid mõningaid. Ja tõesti ilma töötlemiseta juba olid nagu hästi siuksed kvaliteetsed ja nagu oleks töödeldud, nagu ma olin täiega blown away. Aga ma nüüd söön kõhutäis ja siis ongi, mul on mingi pooled minu pärast on küüned kesklinnas. Et siis ma lähen veel küündesse. That's my life. Hommikust on pühapäev ja mul on täna luminescence photoshoot ning kuna ma tahan neid pilte kasutada ka erinevatel otstarvetel, näiteks suvetrinni kavades ja võibolla veel millekski, kus mul on vaja viitsi üks professionaalsemaid pilte, siis ma kasutan seda juhust, et ma ei pea ise nagu maksma fotograafile. Üks aasta ma reaalselt palkasin fotograafi trenni kavade piltideks ja siis me läksime juusari pildistama, aga see on suht kallis, et siis ma mõtlesin, et okei, täna ma kasutan lumi photoshooti sellel otstarvel ka ja siis ma lähen käin meigis, et siis ma maksan ainult nagu jumestuse eest. Kuigi ma tahan teha siukest nagu lihtsalt meiki. Mu meigi inspo on siuke, et hästi tugev põhi muidugi peab piltidel olema, aga silm võiks olla siuke lihtne, et oleks nagu sportike siuke. Ja samas suht pikad wispy tripsmed ja siukene lamineeritud kulm. Ja siis juustega ma mõtlesin teha mingi siukse soengurki, et nagu ühest küljest pinnin ja siis peab olema natukene nagu küljeseitel, mis mul pole väga ammu olnud, aga ma proovin teha. Et tundub siukene ka nunnu juuksest ilma loodan, ma ei tea, aga vähemalt mul ongi kuskil pool tundi aega, nii et ma katsetan ja siis meigi pärast ma ei peise vähemalt muretsema. Aga ma pole ammu lumishootil käinud, nii et selles mõttes ma olen elevil ja eile ma ei filminudki üldse, sest et meil olid vanaemamatused eile ja muidugi siis ma ei taha filmida ja ei olnud tuju terve päev, et vanaema muidugi oli juba vana. Olime nagu oodanud seda natuke, aga eks raske oli ikka see ära saatmine ja matuse osa, et sükkene sünge ja kurb, et siis ma käisin Paides ja Sass oli siin Tallinnas. Parandasid siis Karmeli mehe kaupoga meie seina, sest magamistoas, kus Naala magab meie voodi ees. Ta on sinna nagu seina vastu 5 aastat oma jalgu toetanud magades ja siis see kogu kips oli sealt lahti, seal oli mingi auk ja plekid ja asjad igal juhul siis kaupo ja Sassile mingi pahteldasid seda ja lühvisid ja värvisid terve seina ära, et nüüd see on nagu korras siis üürnikule. Ja siis täna lähevad nad ridakas kardina kuid üles panema ja ilmselt peale photoshoot juhtupoolikul ma lähen ka vaatan üle, mis seal praegu seis on, et siis äkki ma saan teile ka jälle näidata snippeteid, kuhu me jõudnud olema.
sellest esimesest kaadrist, kus te nägite neid kõiki kaste. Aga ma föönitin juksed ära, siis ma pesin ka oma pikendused ära, sest et neis olid praegu sellised lained ja ma ilmselt tahan jätta sirgeks nad kõik. Et siis ma föönitan need ära, oma juksed ära ja siis ilmselt pean ka sirgendama, kui ma tavaliselt sirgendajad kasutan mingi reaalselt 2 korda aastas võibolla heal juhul kui sedagi. Aga ma näen juba, et siin on mingisugune väikene lainekene sellest baby hairsest, mis ilmselt tahaks natukene kontrolli. Nii et ma ilmselt tõmban ka nad korra sirgendajad üle ja siis kuidagi heeliga ühte poolt pinnin. Ma vaatan, kas mulle meeldib see sirge lukk, siis kui ma tunnen, et see vibe ei ole õige, siis ma teen mingid kiired lained ikka otsadesse, aga ma proovin kõigepealt sirgelt, sest sirge on sükkem ka veel ammu kannud. Nii et we'll see. Of course, kõikidest päevadest siin maailmas täna on see päev, kus mul jäi kaamera koju, nagu mis on võimalused, et see juhtuks. Aga ma olen täiesti läbi nii füüsiliselt kui vaimselt. Ma olen nii overit ja mul tuleb nii kriisi töönädal ka, et ma ei tea. Just one of them times. Kõik asjad jooksevad kokku jälle. Ma pean oma tasakaalu uusaasta lubadust meelde tuletama endale. Igatahes ma käisin nüüd siis veel ridakas kiirelt peale photoshooti. Photoshoot läks muide väga hästi. Make on väga super ilus. See meikar oli väga tore, et kindlasti soovitaks teda teile, kui te otsite ka meikarit. Mul endal on nii palju erinevaid valikuid ja lihtsalt olenevalt sellest, et kes on parasjagu vaba, kui mul on vaja, siis ma käin nende erinevate juures. Aga shootil me shootisime 4 erinevat outfiti, 2 olid natuke vanemad ja 2 on siis uuemad, mis launchivad nüüd, kui ma ei eksi, kas märtsi lõpp või aprilli algus. Aga siin vahepeal juba jõudis launchida ka Olivia, ma näitan teile ruttu neid. Et Olivia on siukene oliivi karva, sooniku koes materjaliga komplekt. Ja see tuli nüüd asja välja, nii et teepoes on see juba müügis, aga ma olen mega fänn alati lumil erinevatel jakkidel. Mul on kõik lumijakid alles ja pusjad, mis nad on vähegi teinud ja ma kannan neid naalaga jalutades, ma kannan neid treenis, ma kannan neid ratsutamas, nad on nii head ja vastupidavad ja multifunktsionaalsed. Ja siukene maatoonis oliivi karva teema on ka täiega minu teema, millest see blondiinidele sobib see, tegelikult brünettidele ka, aga ma saan ainult enda kogemusest nagu blondidest rääkida. Nii et ma tunnen, et ma alati tunnen ennast üli hästi süksis rohekas toonis. Sooniku ees materjali Karina hoidis ükse L-logoga ja eest on siis selline halter ja tagant siis on need criss-cross paelad, mis lumil mitmel modellil on ja süksed sooniku ees püksid sarnased nagu Ebony, mis on siis ka süksed ripped materjal ja see õmblus on hästi süksene naiselik ilus seljas ja nagu mõtlesin, siis see on juba müügis. See on nüüd ainuke komplekt lumil, mis peaks võtma suurus suurema, et kui ma tavaliselt olen M-püksid, siis siin ma olen L-püksid ja L-jak. See on ikka M, aga jakk ja püksid millegi pärast siin natukene on väiksemad kui klassikaline suurus, aga mega head ja mugavad. Filmisin nendega juba kodutrenni, olen nendega käinud jõusaalis juba, et hästi super meeldivad. Siis selle sama Olivia launchi ajal launchis ka teine crop top, et see valge tuli hiljuti välja ja nüüd tuli samasugune must, siukene öelda korvpalli materjali jälle nagu näete, aga mulle hullult meeldivad need, ma olen nii obsessed, ma selle valgega käin peaaegu iga nädal mingi 2-3 korda trennis ja nüüd mustaga ka. Ma sain need musta ja rohelise komplekti siis paar nädalat tagasi ja olen mõlemad kannud juba täiega. Seda saab kanda nii ühtepidi kui teistpidi, aga mulle isegi meeldib see, et see sõlm jääb ette, siis siit paistab spordirinnahoidja ja püksid on siis ka üldjuhul spordirinnakaga komplektis ja hästi siukene äge lukk jääb niimoodi ja see on mulle M-tava suurus ja see on ka juba müügis lumilehel. Ja võibolla te olete ka mõelnud, et miks ma ei ole üldse lumi shootil käinud või lumi piltidel olnud, siis tegelikult ausalt öeldes mul lihtsalt oli mingi täiega madal periood. Et kui ma veel tundsin ennast enam-vähem hästi,
kuskil suvepaiku või kindlasti eelmine kevad, kui ma tegin ka seda mingit challenge'it või värki, siis mul lihtsalt ei olnud kuidagi ajaliselt võimalik, et need shootid on üldjuhul kas nädala sees, kui ma olen tööl või nädala vahetuseti, kui ma pean muid asju tegema koostööd filmima suvel tihti peale perega mingid erinevad üritused, et ma ei ole lihtsalt Tallinnas väga tihti. Ehk siis mul ajaliselt ei klappinud ja kui sügisel talvel juba mul oleks võib-olla ajaliselt vaiksem olnud ja klappinud, siis ma ütlesin ka Meelile, et ma ei tunnud ennast oma kehas hästi, sellepärast ma teen seda 75 softi ka. Nüüd ma tunnen ennast palju paremini tänaseks, nii et täna ma olin jälle nõus minema, aga kuskil jaanuari alguspaigas või isegi detsembris äkki millalgi Meeli kutsus mind ja ma ju lausa pukkisin ära ja ma lihtsalt tundsin ennast nii halvasti see nädal, ma canceldasin, ma ütlesin, aga ma ei taha tulla, et ma ei tunne ennast hästi, need pildid ei tule head ja ise ikka oleme sellised enese kriitilised, nii et mulle ikka meeldivad lumiriided ja ma olen nende tiimis, aga lihtsalt ma ei taha nii väga piltidel olla. Aga jah, täna siis kaks uut komplekti. Esimene on sellike hele lilla ja valge mustriga, siit on natuke raske aru saada, aga ta on sellike roosakas lillakas, ma ütleks, ja hästi ilus lõige, mulle hullult meeldib see spordirinnakas. Ta on nagu selle crisscrossi ja siis nende peach lemonade ja nende vahepealne, aga meeldib, kuidas ta seljas istub, neis on kõikides ka eemaldatavad padjad, ma võtan nad alati ära, mulle lihtsalt meeldib ilma, aga ta on sellikene nagu minimalistlik hästi, väga mugav ilus oli seljas täna shootil ja selles komplektis on ka siis täispikad püksid, jälle selle valge õmblusega, jälle väga minimalistlik logo ainult siin ja need ma ütleks meenutavad kõige rohkem äkki mingid neid kunagisi panteerasid, et on sellikene libedam materjal, aga väga pehme, mõnus kehas ja seljas istus ka väga hästi. Ja siis teine komplekt oli sellikene helesinine, hästi beebisinine, ripped, see eelmine helesinine, mis välja tuli talve poole natukene, oli sellike libedast materjalist, aga see on see soonikues materjal. Tundub, et neile mõlemal on klientuuri, siis meil ikkagi teeb neid. Ilus seljaosa on siin ja eest on nagu ikka soonikues materjaliga meil asjad on sellike halter lõige ja täiesti tavaliselt ilma mustrita, aga soonikus sellised beebisinised retuusid ka ja jällegi see ilus tuharat rõhutav õmblus, jällegi see minimalistlik logo. See Olivia ja see must crop top on juba müügis, aga need kaks uut komplekti, kui ma saan teada meelilt, millal ta launchib, ma panen ekraanile selle ja saate alati Lumilehel kasutada sooduskoodi Karin10, kui te soovite endale kvaliteetseid, vastupidavaid, mugavaid naiselike trenniriideid, siis ma ei saakski neid rohkem teile soovitada. Aga ma olen omadega täna nii kokku jooksnud, kell on juba 5 läbi, mis on sellike aeg, kus ma üldjuhul tahaks juba süüa õhtusööki, aga ma alles hakkan tegema. Aga ma teen kana schnitzlit jälle, sellike krõbekana selle panko paneeringuga ja siis mingi värske salati sinna kõrvale feta juustuga, mis ma mingis videos ka tegin. Põhimõtteliselt üks kõik, mis rohelised asjad, mis teil on kapis. Hakite ära, ma isegi panen sinna Granny Smith õuna, mul on vist mingid kurki, tomatid, salatilehti, siis feta juustu ja kastmeks ma üldjuhul panen mingi soja, sidrunid, mets, et sellike mingi mis iganes asjade segoosatel. Mul mingit mega head retsepti ei ole, aga see kuidagi alati tuleb maitsev, sest et see kana schnitzel seal peal on sellike mõnus krõbe kana annab sellikest tekstuuri ja teistmoodi maitsed, nii et ma teen kiiresti toidu valmis. Siis ma näitan teile, kuidas ma oma seda rosmariini vetka keedan, see on nagu mega lihtne. Aga ma muidu enne lihtsalt tunnen, et ma hakkan juba nälgima ja tunnen, et ma lähen crankiks, nii et ma söön kõigepealt kõgu teist. Okei, mul on nüüd kõht täis ja ma suudan jälle mõelda. Ma olin juba battery täiesti low peal. Ja nüüd ma tegin kõik toidud ära. Viimane õhtu challenge on siis rosmariini vesi teha ja see kestab siis põhimõtteliselt 2 nädalat. See üks pudel mul isegi väikse tilga valasin hommikul ära, kuigi ma panen 2 korda päevas seda. Ja ma ei tea, kuidas ma seda kiiremini saaks tühjaks kasutada, aga igal juhul mul on rosmariini
mingisugune pakk ostetud poest ja ma panen selle sügavkülma muidu, et praegu ma võtsingi sügavkülmas, sest ma tegin viimati 2 nädalat tagasi, et siis pidi ikkagi säilima. Enam-vähem see mõju, nagu ma aru sain internetist uurides. Ja ühe sükse suure oksa või 2 väiksemat oksa ma panen 2 sükse keskmise tassi veega keema. Keedan 20 minutit, siis ta on sükkene nagu pruunikas mõtleks. Ma võtan peale keemist need oksad välja ja lasen ta listuda täiesti jahtuda ja ta läheb sükseks nagu sügavaks lillaks. See peaks olema sükkene kõige optimaalsem rosmariini vee värvus, et ta mõjuks hästi ja peakski olema siis hästi nii-öelda toitav peanahale, juuksekasvu soodustav. Ma ei tea, selle Shein pudeliga spreidega ei ole üldse raske. Et siis ma teen seda nagu lisaks nendele seerumitele ja pullidele ja mis iganes. Ma panen kõigepealt vee keema ja siis panen selle oksa sisse, kui ta juba keeb, et siis ma saan 20 minutit ajastada ilusti. Night is rocking, her to sleep. Wind whispers in the trees. Hidden secrets are hard to keep. Nii, kell on nüüd 10 õhtul. Ammu moone aeg juba. Aga ma editsin ühte koostööklippi just ja nüüd ongi siis aeg panna trennikud kokku. Meik maha võtta lõpuks ja siis magama minna. Homme on juba jälle tööpäev. Aga aitäh, et te vaatasite ja ma näen teid juba järgmise nädala vlogis. Tšau!